Thaizing kan zapi tein i ruahṭi dingah ka duhmi Baibal Cathiang hmun hnih in ka rel lai. Pakhatnak ah Rom cakuat dal riatnak cang 21 le cang 22nak a si lai. Rom cakuat dal riat cang 21, cang 22nak. Cu ruahchannak cu zeidah a si tiah ni khatkhat cu sermi thil vialte hi thutnak sal sinak khan luatter an si lai i Pathian fale hna luatnak a sunglawimi kha an i hrawm te lai. Atu caan tiangah hin cun sermi thil vialte cu nau nganfak bantukin an hrum an ai. Cun hmun hnihnak cu Genesis dal khat cang 26. Cun Pathian nih cun atu cu minung kan ser cang hna lai. Kanmah mui an keng lai i kanmah he kan i lo lai. Dal hnih cang 15nak. Cun Bawipa Pathian nih mipa cu a lak i Eden dum chungah cun dum cu a thlawh awk le ven awkah a chiah. Pathian nih amah muisam keng i sermi minung kha Eden dum chungah a sermi Eden dum zohkhenh ding le kilven dingah a chiah ti kan Cathiang relmi Pathian nih a thar in thlua kan chuahpiak u seh. Atu lio Hakha, Hakha lawng si lo, Laimi vialte kan thinlung khit a rit tuk lio caan a si. Kan mithmai zong aa panh kho tuk lo. Kan rawl eika zong a thaw kho lo. Zan mitku voi te zong in i hngilh khawh a si lo. Cu bantuk dirhmun ah kan um lio caan a si. Sihmanhsehlaw Khrihfa timi cu chel ah harnak kan tawn ko lai, chen ah lawmhnak zong kan tawn ko lai nain kan tawnmi vialte chung i amah Pathian he cat lo tein i pehtlaih lengmang kha a biapi taktakmi a si. F zathang deuh ma si maw biak peng deuh de sia hla phuahmi ka uar ngaimi hla pakhat cu Bawipa ka harnak caah kan hal lo ti si. Cu ka harmi a tei khotu si ding tu ah kan hal tiah hla a phuah i cucu theology a hmanmi a dik ngaimi ah ka ruat. Harnak kan tawn hrimhrim lai vawlei ah hin buainak zong kan tawn chinchin kho menmi si. Hmailei zei kan lawh la kan hngal lo sihmanhsehlaw kan tawnmi cio chung in Pathian he kan i pehtlaihnak hlatter lo kha a biapi taktakmi si ti kha pakhatnak bik ah vun chim ka duh i cu bantuk chungah hi vialte minung amah thangṭhat dingin Pathian thlarau nih a kan hruai i himnak luatnak damnak a kan pek i chan ṭha kan hmuh khawh hi Pathian a ṭhat caah a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan Khrihfabu chung zongah siseh, kan sang kan veng, kan khuatlang zongah atu lio ah hin cucu ka si, ka chiat ka ṭhat, rak ka zuan hnawh u ti zong chim awk a ṭhat lo caan a si. Kal kan duh ko zongah kan kal khawh lo caan dirhmun a si i cucaah cun Khrihfa mi cu Pathian Thlarau nih hruaimi kan si bantukin pakhat le pakhat zong i ruat thiamnak le i theithiamnak zong fakpi in kan nei cio a herhmi caan ah kan um ti hi kan hmuh khawhmi a si. Kan i ruat thiam cio hna lai ti zong vun chit vun chim chat chap ka duhmi a si. I keimah tlawm kha keimah kong kha tlawmpal te associate senior zong nih chim cang nain kan hnulei kum thong hnih le kum 20 le kum khat masi kum hnih dik thawngṭha ka rak chim lio ah khan kan senior pastor Reverend Joel Nul Cung Lin nih Mangbawi Hliang pa cu tu ziang thawngṭha chim hi a donghnak si cang ko lai vei ah aa ṭhial cang lai Falam ah ti kha announcer tuah le cucu amah cu a palh hrimhrim hlah a dikmi ka si ko. Sihmanhsehlaw nomination committee pawl nih ka thinlung ah um ngaimi cu kan pa le pawl nih zawngpara thlei an timi hi zawngpara thlei cu ka hmu bal lo nain tutan nomination committee pawl hi zawngpara thlei in dara an thlei tin ka ruat cang. Thaizing an ti, kiptu an ti, Hmai kum an ti, a donghnak ahcun nizan ah kan kir ṭhan lai ti si. AGS ca i nominate ka tuahmi keimah le ziat ca an tuahmi Reverend Hrang Hmung kha hnawmpung ah a kan hlonh. Le HBAGS pa hi mino si nain khua tuak ngai ve mi si le a sia khar ling hin hnawmpung hlonh ding mi si lo. Ka char ṭhan tiah a chim. CBAGS pa zong nih ka dirhkamh a ti bak ve nain nomination committee cu kanmah kan Khrihfabu lila sia ci dei nih sung tho mang ka si ko ve. Ah hi char awk ṭha ti lo ti bak ka si ko. Le cu ti cun Falam ah kal ṭhan lo in ka umnak a si ti kha pakhatnak ah chim ka duh. Le pahnihnak ah tu CARD director timi CARD hi kan thei zungzalmi kan pawngkam te a ummi si ngakchia pa nih kan theimi si i CARD nih aa tinh bikmi hi a zei a zei kan tuah lai timi nain atu zing bantuk kan hmanmi ecology Sunday kan pawngkam zeitindah kan zohkhenh khawh lai. 1992-93 hrawng khan Negro pawl nih YouTube an rak thlah ngaimi cu Save the World vawlei kan kham lai timi kha hla tampi an rak chiah i cu bantuk cu CARD zong nih hin kan vawleipi kan hmunhma kan pawngkam hi kan kham a hau timi hi kan aupi bikmi cu si. Cun a pahnihnak cu kanmah bantuk khuapi a um kho rih lomi khuate ah ummi a ṭhancho rih lomi sul le lam zong a thei tuk rih lomi zong a lam kip in zeitin ah an ṭhan khawh lai timi kha zeitin lam in ah kan bawmchan khawh lai ti ruahchannak he rat dirhmi a si i dirh tikah hin miphun thleidannak a um lo. Chinmi vialte a har a sami zeitindah kan dirkamh khawh lai ti kha ra ruahchan si ko i kan Chin ram kan Chinland zeitindah kan dawhter chin khawh lai, zeitindah kan zohkhenh khawh lai ti kha ra ruah chih in ra dirh a si i a ra dirhtu ah hin five stars tiah kan ti, unau panga tiah rak ti si i Zotung, Zophei, Lautu, Mara, Senthang timi unau panga nih an ra dirh hmasa mi kha a si. Le nihin ni ah cun Bawipa nih thluachuah a pek ve, a hruai como i kum 25 kan tlin i nizan ti ni ah March thla ni 22 ah khan Surkhua ah Jubilee zong kan tuah i cu ah cun thimnak zong an tuah. Cu ah cun kei kha CRD director an ka thimmi ka si i April thla ni khat in zung ka kai i kan zung hi Hakha khuathar lei ah a si. A ṭih cia kha cu chim awk ṭha lo, thawngpang ṭha lo i mu le khuathar tiang lawng kha si ko seh law ka khin ka kai i thla hnih kan vun kal ve cang. Cu belte kum 25 kan tlin cu upa nupi ṭhit za va ngei za cu ca mi kan si nain kannih hi khuate lei deuh kan si tikah kan derthawm ngaingai. Mirum ngaingai zong hi kan um sat lo, mifim ngaingai zong a um sat lo i kum 25 kan tlin cang nain hmunhma ṭha le zungkainak ṭha ṭhi zong kan nei lo. Hi cucaah cun ni thaizing caan ṭha ngaingai ka li ka lak duh ngaimi cu CARD director dirhmun in Zion cu ka Khrihfabu, ka mother church, ka cheuhra cheukhat ka chiah venak, ka chiatnak ka ṭhatnak ka zohkhentu nan si i hi bu ah director ka ṭuan tikah thla nan ka campi ngaingai a hau. Nan ka dirkamh ngaingai a hau. Cun hika chung lila zong ah hin vun i ti ahcun ve member khat lawng te kha kan si hawi, midang kan um lo i hmailei ah hmun le hma hna kan her sual pingpang i a kha zarpani hna kan hmanter u hei ti bantuk maw, asilole chaw le va zong kan chuahpiak hmasa u ti bantuk hna kan re in ti hna sual a si ahcun thinlung kaupi kan onpiak tawn te u ti kha nan kan onpiak na cung zong ah cu hlan vialte zong kan dirkamtu nan si i hi hnu hmailei zong ah kan dirkamh peng rih ko u ti te kha caan ka hmu lio te ah cu vun i nawlpat hna ka duhmi a si. Atu ahcun association pasarih kan um ve. Cun local churches kan ti i tahchunhnak ka lei in hei ti bantuk cu ramdang ti bantuk ah hin panga hrawng kan um ve cang. Cun area in Buanlung area hi CARD chungtel an si ve. Cucu kan dirhmun a si i Hakha ṭhawn Hakha ah hin CRD church hi paruk kan um ve cang ti te kha ka rianṭuannak ko tlawmpal te theiter kan vun i duhmi hna si. Naite kha December ah Ruahlopi Associate Senior Pastor Reverend Dr. Than Ṭhio he kan i tong i Bawipa zanriah hman zarh hi cu phungchim zong he kan i hnawh pah deuh ko ti kha a chim. A chim duhmi cu tawi tein chim seh ti kha duh caah a si lai. Ani ka saya sia tu tiang ka ṭih pah ri cu a tlawmpal cu. Le tawi khawh chung chim zong kha ka van i zuam ko lai. Cu vial cu ka rianṭuannak kong le cun ka ṭhudirnak van i theihternak siseh law. Philosophy timi hi hika Reverend Tial Peng nih sizu kan rak kai lio ah Lai holh in a chimmi ka palh lo ahcun khuaruat tuaktan thiam fimnak tiah a ti rua tiah ka ruat. A khenh ngaingai ka ti. Le philosophy kan khuaruat ning hi a biapi taktak kan nunnak vialte control a kan tuahtu si. Cu kan khuaruatnak cu aa palh a si ahcun minung pakhat sinak hi kan lo bak ti khi si ko. Lo bak khi si. Pahnihnak cu kan khuaruatnak kha a hmaan ngai a dik ko bu ah khika le action practical ah tuahsernak ah a pal kho ṭhiamṭhiam rih hoi. Cucu Khrihfabu zong ah kan tawn ngaingai. Bu rianṭuannak zong ah kan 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 structure pi le kan policy cu a rak ṭha ngaingai nain kan khuaruatmi kha rak dik ngaingai nain a practical kan va tuah sernak taktak ah khan kan i palh ṭheo tawn. Cucu Pathian a lung a awi tawn lo. A ṭha bikmi cu kan khuaruatmi zong kha a dik i kan va tuahsernak zong kha a dik chinchin a si ahcun cucu Pathian a lung aa lawm i kan ram a dam i kan Khrihfabu kan innchungkhar zong a ngan a dam ti hi kan hmuh khawhmi a si. Kan Cathiang relmi Genesis dal khat dal hnih kan zoh tikah Minung hi ser sawsawh in ser thlor in a kan sermi kan si lo. Sullam ngei ciammam tim ciammam tein a kan sermi minung kan si. Amah muisam keng in hihi Lai holh hi a ṭha ngai ka ti. Amah muisam keng kha si. Lawh cu a si deuh lo. Zeicahtiah mah muisam lawh ti ahcun Jesuh Pathian hi ahodah lawh ti zong theih tuk khawh a si lo i kan muipi hi aa dang dih cio cu mu aa lo ngaingai mi kan um kho lo cu u le nau hmanh. Le a sining sining keng kha si. Amah Pathian sining keng bak in sermi kan si. Cu a kan ser hnawhchan bik cu kan cathiang ning in kan chim si ahcun vancung khua kai ding kha a si bik lo. Vancung khua kai lawng kha rak si hrimhrim lo. Amah sining keng ding i a kan ser hnawh chan bik pakhat cu a sermi Eden dum thlawh ding le ven ding le zohkhenh ding kha si ko. Voi tampi cu kha Pathian nih a kan ser hnawh chan kha kan philh sual tawn. Khi lamhlapi ah kan chiah tawn ṭheo. Atu hnu ah cun Zion zong nih an aupi i Zion hi cun aupi na sau ngai cang. Le kan thinlung ah hin ecology timi pawngkam zohkhenhnak ti bantuk hi kan, kan pemh ngaingai cang in ka hmuh. Le kha Eden dum kan timi cu kan nih Laimi caah cu kan Lairam, kan Chinland kha Eden, kan Eden dum cu si ko. Pathian nih a kan ser ve in Chinram ah a kan chiah. Chinland ah a kan chiah i cu Chinland cu zohkhentu ding le a kilventu ding ah nang le kei cu Pathian nih a kan sermi kan si ti hi pakhatnak a langhter ka duhmi si. Tu ka chim bantuk khan pawngkam zohkhenhnak le cun ramsa saṭil arva zohkhenhnak kong hna pulpit cung i chim hi a si lo tiah a titu thawngṭha chimtu zong kan um ṭheo tawn. Hihi cu cozah rian si ko. Hei ti bantuk he kan um. Nai kan cathiang kan zoh lengmang tikah OT in Bible cahlun in cathar kan zoh tikah hin Pathian nih a sermi thil a zohkhentu le a ṭhattertu dingah minung ser kan si timi hi al awk ṭhalomi si. Cucu kan chim duh lo a si si ahcun Pathian cawnpiakmi kha kan duh lo tinak a si hnga. Cu tluk cu si. Cucaah hi Khrihfami nih kan chim ding ngaingaimi a si ti hi langhter chih ka duhmi si. Australia ah voikhat cu youth camp ah mi harah dar al tiah youth camp cawnpiaktu an ka sawmmi ka rak cawnpiak hna i cu lio kan naunu pakhat te nih hla a sammi pakhat cu aho phuahmi cu ka hngal lo. Kan hrut zong ah a poi lo. Kan si a fak zong ah a poi lo. Zungzal nunnak kan ngei cang timi hla a sa. Ka ngai lengmang ngai cu nuam ngai a hi hi ka ti. Kan khem a di lei sang ah ka au ka timi cu maka hla kha cu va sak ti hlah mu ka ti. Kan khuaruatnak kan hrawhtu, kan zumhnak kan pialtertu a si. Hitin bia na sak ah ṭha. Bawipa kan si a fa kan rei a thei. Siṭhatnak kan pe. Bawipa kan hrut kan ngan tuk, fimnak kan pe. Ti tu in hla kan sak deuh awk a si ti kha ka rak ti. Le ti duhmi cu kan Bible kan zoh lengmang tikah hin tu ka chim bantuk khan a vancung khua va kai i zungzal nunnak van hmu i kutbeng i va lam te ding tiang lawng si loin hi vawlei kan nun lio hrimhrim ah khan nun kha temh chung dingin Pathian thlarau nih a kan timhtuah zungzal ti hi kan vialte nih kan philh lo ding kha chim ka duhmi a si. Ecology timi hi Greek holh in a rami a si i Greek holh in cu oikos ti a si. Le a sullam cu umnak inn pakhat chungah thilri vialte kha ningcang tein chiah, ningcang tein hman tinak hi a si ko. Ecology timi a meaning taktak hi. Umnak inn pakhat chungah thilnung thilri vialte kha anmah le zawn te ṭha tein chiah, zohkhenh, kilven kha ecology sullam cu a si ti hi commentary chungah kan hmuh khawhmi a si. Cu umnak inn kan timi cu atu kan umnak inn zong a si i cun phundang chim ahcun hi kan umnak vawleipi hi si. Cu vawleipi chung i a ummi Pathian sermi thil kha ningcang te anmah le zawn tein chiah kha ecology ti sullam cu a si. Khi a puan tein for example tahchunhnak pakhat ka pek si ahcun hi kan samfang hi kan lu cung um ahcun a ṭha tuk cu mu kan duh tuk cu. Sihmanhsehlaw amah zawn a si lomi bukheng chungah um ahcun fiah nung khawh ning khuaruahhar si. Ramdang ahcun restaurant pakhat na kal i na rawl ah samfang na hmuh ahcun taya sui khawh an si. Makha dawr khan piu bak ngah. Le ka ti duhmi cu Pathian nih a sermi kan umnak ding innpi a kan sermi chung ummi thilri vialte kha amah le zawn sining cio tein chia kha Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. Cucu kan chim si ahcun atu kan inn chak i miao a kalmi khi ka kan kawl ah rami miong chungah khin Khrihfa mi nih hnawm kan hlonh khawh ning khuaruahhar si cu. Myo chung ah hin hnawm hlonnak si lo cu. Hnawm hlonnak cu a zawn um cu. Cucu hallelujah timi zong tampi an i tel cu. A lam lengmang mi khuang paran te tu mizan khuade lam khomi zong nih an hnawm kan myo chung myo chung bak an hlonh. Luti luannak ah kan tuahmi ah. Mah tikah ni kum hawihnak ah a phih dih i atu siat thawngpi te in pawng hrawng ti kha a chung ah lut kho ti leng a chuak ti cu. Le kha bantuk action rianṭuannak tuahsernak kha zumtu nih cu kan tuah ding a si hrimhrim lo ti kha a chim duhmi cu a si. Ecology timi fimnak hi Ernst Hack timi pa nih a rak hmu hmasa tiah ni hi German pa a si. Le Sunday a rak thok hmasa tu hi A. Roth timi UK pa a si. Le hi hna zong hi Pathian nih fim a rak pekmi hna an si. Cucu ecology Sunday caah general knowledge ah ka chimmi kha a si. Le thlapa cung a kai tawnmi hna minung Amirang holh in cu astronaut an ti i hi hna pawl nih hin spacecraft timi khi leiha pin zohnak hmanbilu kan ti hnga. Cucu thlapa an kai ah hin an ra zoh ti si cu. An run zoh i vawlei aa dawh khawh ning hi khuaruahhar si. Cu tluk in ai dawhmi vawlei cu pakhat te lawng kan nei fawn. Cucaah cun hi vawlei hi kan daw hrimhrim maw a si ti hin a aupi lengmang. Kannih cu kan piangthar ngai nain vawlei ai dawhnak zong kan hngal kho tuk lo cu. Kan pawngkam a ṭhatnak zong kan hngal kho lo cu. Saṭil arva te hna hi Bawipa nih a dawt ve hna ti zong kan hngal kho lo cu. Thingkung ramkung vialte hor le kuang zong hi Bawipa nih kan caah dawte a kan serpiakmi si ti zong kan hngalh kho tuk rih lomi cheukhat cu atu ka chim kha si. Innsak kan duh caah far cu kan ah ko lai, a hmaan ko. Asinain belte cu Khrihfabu nih cu pa nih cu nu nih far kung kung khat a ah caah kung khat a cin ṭhan timi tu tiang ka thei bal lo. Japan hna cu kung khat an hau ahcun kung hnih cin an i tim cu. Zia an ram ṭhat lai lo, zia Pathian thluachuah an co lai lo. Kannih cu a soksam lei lawng kha kan i tim. Cucaah nikum ah ka sumah HBC ah phung zong ka chim bal. Tinda pawl zong a si khawh ahcun Laimi lawng deuh nih ṭuan hna sehlaw Laimi nih cu lam an chun tik zong ah a her tuk loin thingkung zong an hau lai lo ee ram an daw deuh ko lai mi i pek deuh ding si ti zong ka rak chim bal. Lam kan chun ko lai si ma cun an ningcang lo a herh lo tiang in thingkung hna soksam ding a rak si. Vawlei hi pahnih kan nei lo pakhat te lawng kan nei. Kan vawlei a dam lo ahcun a chan a sau lai lo. A tar colh lai. Kan vawlei a kan tar tak a kan thi tak ahcun kan nih cu umnak kan nei lai lo. Cucu Ecology Sunday nih ai tim bikmi zeitindah Pathian nih umnak in a kan serpiakmi chungah thil nung vialte thilri vialte amah le zawn te ah zeitindah ningcang te ka chiah lai zeitindah ka ven lai zeitindah ka zohkhenh lai timi hi Ecology Sunday nih ai tinh bikmi pakhat cu a si ve. Pahnihnak cu ozone layer an ti mu Mirang holh in cun. Cucu ozone layer timi cu hi vawlei le nika karlak ah hin Pathian nih puanzar bantukin hitin a kan khuhpiakmi a um. Cucu ozone layer timi cu a si. Cu a kan zampiakmi, a kan khuhpiakmi puanzar nih zeizei pawl dah a kan khamh ti si ahcun skin cancer timi vun cancer te hna, damlonak te hna, cun ut kanghnak te hna ti bantuk tampi a kan khamhpiak. Cucu a um ruangah saram vialte zong khi nuam te an tlawng an leng khawh ti si. Asinain belte cucu voikhat cu a ra pem bal ti si. A ra pem tikah mifim pawl an zoh tikah an lungre a thei tuk, an nge rak chiat tuk. Cu a pemtertu cu zeidah si ti ahcun CFCS an ti. Chlorofluorocarbons ti si Mirang holh in. Cucu zei pawl dah an si bik ti ahcun seh thilri an sernak a khu ti bantuk, lo kan duahnak khu ti bantuk, meikhu cun plastic kan khanghmi ti bantuk khu nih khin cu ozone layer timi cu a panter bik ti si. Cucaah Canada hna kha meeting an rat tuah i a kum ka cing ti lo. Hihi kan kan ṭhum deuh a hau. Tahchunhnak ah Seimu Naingan ci timi India te hna American te hna nih thilri nan sermi nan ṭhum deuh hau. Cu lo ahcun hi ozone layer timi a pem taktak si ahcun nika nih vawlei hi a khangh lai i vawlei umnak kan nei ti lai lo ti si. Cu thawk cun ai ṭhial ti lomi lo nan tuah lai ti zawn aupimi kha cu thawk in cun a si. Meikhu duh tawk in mei duah lo ding khang lo ding kha biapi taktak mi a rak si. Cun plastic te hna ningcang lo tiva ah kan hlonh, miang chungah kan hlonh mi nih khin ti chungah va phan i nga nih ei zong a rial kho hlei ti lo i khi a khu ngui a chuak ṭhan mi nih khin minung kan nunnak hi harnak tam tuk a pek ti si. Cucaah cun plastic le bang hi cu a khangh cu chim lo a hlonh hmanh ah ningcang te vawlei ah phum ding phun ka rak si. Cu tluk cun minung harnak a pemi si ti kha a kan cawnpiakmi kha kan hmuh khawh. Cucaah cu kan sermon tam deuh ahcun a tlangpi ah hei khamnak kong le mission kong hna cu kan chim ngaingai na hi bantuk hi voi tampi cu kan sermon hi a tlawm ngaingai. Kum khat ah voi khat lawng hna si tikah kan philh lengmang hei ti ko sih. Tu ka ti bantukin Hakha hrimhrim kan zual. Tilun luannak ṭha te an tuahmi chungah kan innchung khorkar kan hmanmi hnawm kip zohchiami chim aw ṭha lo tiang kan hlonh. Hihi cu kan i sum hrimhrim a hau. Pathian ṭihzah lo a si. Pathian zeirel lo a si. Cucu ni thaizing ah hin kan Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si i mifim le bang nih cun natural world timi kokek vawlei kan hmu ṭhan khawh nakhnga vawlei kan khamh a hau ti hi an aupi lengmangmi cu a si. Rom pariat 18 25 kan relmi kan zoh a si si ahcun sermi thil vialte. vialte zong hi nau nganfak bantukin an tuar cang. Cucaah cu cu bantuk sal sinak in an luat ve nakhnga ṭuanvo kan nei ti kha Rom cakuat chungah kan hmuhmi a si. Cucaah cun kanmah minung lawng hlah kan pawngkam i ummi saram zong ning le cang deuh tein tawnghtham a haumi si. Atu hi hi ralkap nih khatlei ah uknak an lak chung i TV hna kan kal kho lo i TV nga hna cu karh zong karh kho men tu hi. Caan a ṭhat lio ah khan cun timi kuang kan kal i timi tiva chungah khan paling a kawimi lawng te si cu. Laimi kan sual khawh ning kha tluk kha kan si. Le cucaah cun kan pawngkam kan ti va a ummi tizu ngacel te hna nuam tein an tlawng leng ve khawh ding a biapi taktakmi si. Lai lei nan kal tik zongah kan cawnpiak cia duhmi si. Ramsa zong duh paoh in kah le tha le ei kha i tim ding a si lo. A za tok thiam a hau ti hi kan Bible nih a kan cawnpiakmi a si. A donghnak lei ah kan chim si ahcun kan pawngkam kan zohkhenh lai. Ecology timi cu kan chim bantukin Pathian nih a kan pekmi inn kan vawlei ah thil a ummi vialte amah le zawn te chiah thiam hman thiam zohkhenh kha a si tiah kan ti bantukin cu a zohkhenhtu hnga dingmi nangmah le keimah kan pumpak hrimhrim zong kha a dammi si a hau. Korin cakuat pakhatnak dal kua nan rel si ahcun hi nan pum hi Pathian thlarau biakinn a si ti. A man i cawkmi nan si i Pathian sunparnak caah nan hman awk a si ti cu mu. Laimi cu sachungril kha kan uar tuk i sachungril kan ei tuk nak ah ko zawtnak hna kan ngah dih cang tu ah hin. Malaysia hin midang khua kong chim tu te ya zon ka cuai sual lai kanmah khua kong ka chim ta lai. Malaysia kan khua pa pakhat a kal cu nupi fa ngei hnu ah le upa pakhat si tikah Malaysia phan i Malaysia um ciami kan khuami nih khan he rawl ei khan kawh cio. Cu i sa an pekmi cu arsa chungril, voksa chungril lawng te kha si. Laimi cu sa chungril cu kan uar tuk cu mu. Le Malaysia cu sa chungril cu an ei lo cu an hlawnmi khi cu man fawi te ma kha an chuan piak ei a kan khuami cu an ka daw taktak. Upa savo lawng an ka chuan piak a ti. A vun um deuh um deuh cu Malaysia nih sa chungril an ei lo ka thei tikah cu a thin hung tuk. Anu ka ti lo. Malaysia mi nih an ei duh lomi pe nan ka chuan piak ko hi tiah a zai ṭhan an ti. Le Laimi cu sa chungril kha kan uar tuk i ramdang in sa chungril cawk khawh a si lo. Zeicah ti ahcun a thaw nain zawtnak kan pe khotu a si caah khan sa chungril ei hna hi an i sum cu. Ei hlah u cu ka ti ngam bak lo keimah nih cawnpiak ve cawkpiak mi zong si lo mu. Ei ko law cu belte cu ningcang deuh tein ei a hau. Na kaa thawt pat ti i duhtawk na ṭhuat ahcun mah kha zawtnak ṭhat lo ngah cawl si. Cun a pahnihnak ah ṭih a nung ngaimi kan thei tuk rua lo tiah kanmah innchungkhar kha zong nih kan practice khawh lomi cu plastic kong hi si. Plastic chung i a lummi ti le rawl na san paohpaoh ahcun kha sabu ti maw laphak ti maw plastic na cawimi mah na eimi kha cu zawtnak cu tam tuk na ei chih cang. Le Laimi kan ralṭhat venak cu direct in kan thi lo ahcun kan ṭi kho lo cu. Makha voi kha kan thi bak ahcun kan ei ngam ti hnga lo nain duhsah tein a kan kan chunglei ah kan eimi khi kan hngal tawn lo. Doctor Hlau zong nih ka timi cu Laimi cu fimnak chim zong ah zei an rel lo a ti. Fimnak man kan thei kho lo ti. Ma cu cu tuah hlah u ti zong ah direct kan thi lo tikah cu ah saya cung te ta pawl mang mawl hiang pa te chimmi cu sawsawh theory lawng si ti phun an ruah cu. Mah kha kha ṭihnung taktak mi si. Tisa lakphak lakphak hrai ta cu nai tin na chiahmi hmanh kha color a ngeimi catlap nai te na khu lai lo ti si cu. A thiangmi lawng mah kha chemical timi tampi a luh cu. Mah kha na thi colh lo na paw fak colh lo tiah kha zei ah na rel lo. Nai duhsah tein na thi cuahmah cang ma khan thei ha. Cu zei dah si rih ti ahcun kannih cu kan sifak timi rumro hi kan i lak i a si theng lo kan thei lo bia si. Chiti zarkhat hna a ro cangmi hna kan ei ṭhan cu chiti ṭhing. Mah chiti ṭhingzar khan a romi khi a man tuak u sila thong hra si hnga maw? Nain zawtnak an phorh hnu in a piah ahcu a ting in a dih cu. Le kha pawl kha kanmah kan pum a dam ve lo ahcun atu Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi kha kan tuah kho lai lo kan tlon lai. Cucaah cun eidin zong thiam a hau. Hrial khawhmi hrial ding a si. Zeicah kan pum cu Pathian sunparnak caah hmang ding a si. A pathumnak ah cun zei a si? Hi Pathian thlarau biakinn si kan ti. Kan duhmi paoh kha kan rawn thluahmah ko. Kei cu fak nawn tu zing hi ka chimh ko lai. Khrihfa upa hna, nubu pa hna nih tikor hna nan i hmawm pah i thlacam hna kan nan rat kha cu a si kho deuh lo. Pathian thlarau zong nan chungah um fawn lai lo. Minung hmanh nih kan celh lomi zeitin dah Pathian thlarau cu a um duh lai? A si kho lo pi. Cucaah hi kan pum hi Pathian sunparnak ca hman dingmi si cu. Kanmah sunparnak ca zongah a si lai lo. Pathian sunparnak ca hman dingmi ngandam tein thianghlim tein Pathian nih siter a kan duh ning zohkhen ding kha biapi tukmi si. Cucu ecology Sunday nih ai timmi cu si. Pathian nih a kan serpiakmi kan run inn chungah ummi thil le ningcang tein chiah amah le zawn te ah chiah bak dingmi tu ka ti bantukin hnawm kha hnawm pung ah chia loin kheng chungah na chiah ahcun cucu sual a si i Pathian zeirel lo a si ti kha kan Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah kannih hrin ṭhanmi hna fanu fapa Pathian fanu fapa hna hringtu na nu a daw lo na um lai maw? Kan um lai lo. Zei bantuk in dah kan zohkhenh timi lawng kha aa dan lai. Hringtu na nu na daw maw? Ka daw kan ti dih lai. Cu ve bantuk hringtu vawlei a kan cawmtu na daw maw? Kan daw. Kanmah le ti khawhnak zawn cio i kan conghramh kan zohkhenhmi cu ecology Sunday kan tuah hnawhchan bik cu a si. A tampi kan tuah kho lo hmanh ah hnawm cu hnawm ah hlawn ding timi tal kan i tinpi khawh ahcun cucu ni ni Pathian kan thangṭhatnak sullam a ngei ngaingai ko hnga. Ti luannak ah cu ti luan ko seh, hnawm chiahnak ah cu hnawm chia ko usih. Cu tikah Pathian a lung aa lawm lai i kan sang kan veng a dam lai, kan Khrihfabu a dam lai, kan ram a dam lai, kan khua kan ram a dam lai, kan chan a sau fawn lai. Cu tikah techin fapar zong an i nuam lai ti hi kan Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cu bantuk cu Pathian thlarau nih hruaimi hna miphun nih an ṭuan cuahmahmi rian a si. Pawngkam zohkhenh thiamtu, Pathian sermi, sermi thilri ning le cang tein a fimkhoi thiamtu, a zohkhenh thiamtu kan si khawh nakhnga Pathian thlarau nih hruaimi zumtu si cio hram u sih tiah ka bia ka donghter. Tampi ka lawm.